ciao, bel chi te das aint in chit. Ed allora, chi hast te fatg oz de bel? I sun stada per l'emprema eda sen pista. Sto puspè dec, i è sto bellezza. E te, è schon sto sen pista quest enviern? E tu tegna, schi te vas pi gugent cun skis, esa ni forsa cun stadal, che dast te betg mancher. Cler, flotta e buna necf. E precis per lezza voi ti nos mini sguard dad oz. Oz ein els nos stars. Na, buc las maschinas da pista. Ils indrezs che fan neiv, ils canuns da neiv e las lontschas. Els vegnan reparti el territori da skis per far neiv leu, neu ch'ei drova aunc in tec dapli che quella che vegn giu da tschiel. Atgnamein vess il helicopter transportau ils canuns da neiv. Pervoi dalla macort'aura sa lez denton buc sgular e perquei eisi dad improvisar e tot cuoz in tec pli gitg. Daniel Friberg, responsabel pil far neiv el territori da skis da Breil, montescha in dils canuns. Ussa momentan ligia vidlunder il schlauch dad aua pil canun. Ah, senza aua dat ei buc neiv. Co exact che la neiv vegn fatga, maroinsa suenter. Gl'emprem drova il canun è aunc electricitad ed in cabel da communicaziun. Culla communicaziun savein nus drizzar il canun, dir quanta aua ch'el descha jeu e tge qualitad. Ed uschè vein nus ella controlla tge ch'el fa. Cheu va tot sutterran. L'aua vegn via lingias dad in lag artificial ed eis cabels van sut la tiara tochen dalla centrala. Cun cheu ei il ventil dil canun, a quel mettein nus oz silla lingia dad aua. So, tot ei colligiau. Oz vai dau en il canun da neiv, il niev plaz che ha, avon era quel sin in'autra pista, e quel vein nus dislocau leu ed uss transportau giu cheu ed uss ei il pinaus per far neiv. Gl'emprem è un spert metter naven la maschina da pista per che lezza vegn buc sprizzada plein neiv e lu sei liber. E questo vein nus ozendi far cul telefon ni direct vid il canun sez. Cheu vesa Daniel tut ils 24 canuns da neiv e tut las 147 lontschas el territori da skis. Encurir il canun, smaccar sin start e Hm, aber co exact vegn uss propi fatg neiv cun quels canuns da neiv e quellas lontschas? Chi chi piglia peda dad ir üna jada ün pa pü pacific da la pista giò, vezza da tuotta sort robas. Turistas cun GoPro sül chè, gebers cun chotschas bler massa grondas e forsa dafatta ün o l'oter bazegner cun jeans e sainza chaplina. I dà dal tot sün pista. Ma amo als dà forsa in ögl, as chanuns e las lantschas da naiv. Quasi dapertot in Grischun güdan quistas maschinas da far naiv a moda tecnica. Co cha quai funcziuna, tschüttaina uossa. Cumanzain cul chanun da naiv. Sco eir ün favuogn ha eir ün chanun da naiv ün grond propeller chi fa ün vent enorm. Davant aint ha il chanun püsas lingias cun bleras düsas. Las düsas davant sprinclan üna misculanza d'aria e aua cun ota pressiun. Quellas plü in aint sprinclan be puolvra dad aua. Grazia al ferm vent gelan quists gottins dad aua ussa ün vi da tschel e fuorman uschè pitschnas cullinas d'aua getta. Ed uschè daja naiv tecnica. L'avantatg da quists chanuns da naiv es chi rivan da far blera naiv in cuorta peda. Al dischavantatg però, els fan üna caneruna e dovran üna pruna energia. Eir perquai es gnü inventada la lantscha da naiv, quellas otas stangas da metal cun ün piz davant. Quistas lantschas da naiv sprinclan aua ed aria cun ota pressiun tras üna düsa. E cunquai cha las lantschas sun uschè otas, ha l'aua davo avuonda peda da gelar avant cha la croda giò per terra plü tard sco naiv tecnica. Pervi chi manca al propeller sun las lantschas pü da bassas e dovran eir pü paca energia. Ellas san però eir far pü paca naiv e sun pü sensiblas per vent. Ma listess scho la lantscha o chanun. La naiv tecnica es tot otra co la naiv our da las nüvlas. Ella es pü düra e pü cumpacta. Sün pistas stipas cun naiv artificiala poja perquai svelt dar glatsch. Ed eir perquai vaglia pel bazegner cun jeans da melder metter sü üna chaplina. La naiv tecnica ei bia pli fetg comprimada, quella sco pintgas ruclas che van in en l'auter. La naiv naturala ei quellas steilas ch'ins vesa ed ei bia pli lucca. Ed è sche la neiv tecnica ei forsa buc adina aschi emperneivla da dir sco la neiv natirala, ha ella avantatgs. Scho che vein nus porscher schon l'entschatta della sesiun las pistas el hosp. Tier la neiv tecnica ei avantatg che quella ei fetg compacta e quella tegn fetg encunter la calira e lu vein nus ir pli gitg la primavera aunc cun skis. Perquei eisi uss da far vinavon. Dil reminent, Daniel e siu team fan neiv circa naven dil november tochen il gener e produceschan en quei temps enorm bia neiv. Circa aschi bia sco 4000 camiuns plein neiv. Aber mo cun schar ir ils indrezs che fan neiv eisi buc fatg. Mintga per uras va il team a controllar che tut funcziuni sco ei sto, drezzan ils canuns da niev, fan giu il glatsch e miran ch'il vau seigi libers dalla neiv chi san ir giuaden. E tut vegn era survigilau digitalmein. Nus essan ussa cheu ella centrala da NVA. Ed uss cun quei program sai jeu survigilar tut ils canuns, tut ils pumpadis, vesel quanta aua che nus duvrein e sch'ei no ed è la il luft comprimau. Ed ei tut en uorden? Momentan funcziunescha tut super. Temperaturas schassan vegnir in pli freid, aber l'autra jamna vesi bein. E lu, suenter dudisch uras, ei il survetsch a fin ed in niev team surpren duront la notg, per che nus sappien guder aschi ditg sco pusseivel bunas pistas. Boah, che lavurun a far tocca la nec, fa? Quei giess franc er pli simpel, betg? Ea cler. E te sas er franc schon scu. Ier. Schi la nec vegn directamaing da surengiu. Giu da tschiel. E scu chi la neteira fa quei insomma, quei vurdainsa nus ensemen. Las meglras maschinas da naiv nu sun forsa as chanuns o las lantschas da naiv. Las maschinas chi san far la meglra naiv, dafatta sainza forza electrica e lura eir amo gratuit, sun nossas nüvlas. Al viadi d'ün floc da naiv cumainza cun ün pitschenischem granin da puolvra, chi sgola tras üna nüvla. Aint in quella daja üna pruna particlas d'aua. Schi dess uossa fraid avonda, s'as collian as particlas d'aua cul granin da puolvra e gelan. Adüna ses particlas d'aua gelan vi da ün granin da puolvra ed uschè daja ün pitschen cristal da glatsch cun ses chantuns. Quist cristal da glatsch crescha lura inavant, cunquai cha adüna dapüs particlas d'aua gelan vi dals ses chantuns del cristal. Our dal granin da puolvra daja dimena ün bel ed unic floc da naiv. Perquai chi nun es mai precis istess fraid e precis istess ümid aint la nüvla, es eir mincha floc da naiv oter co tschel. Nossa natüra es uschè creativa chi nu dà mai dus flocs identics. Davo ün mumaint es il cristal da glatsch lura uschè grond ed uschè grev ch'el croda vers il fond. Sün viadi ingio tras la nüvla gelan e tachan lura adüna dapü flocs da naiv ün vi da tschel ed els vegnan amo pü gronds. Scha'l floc da naiv ha furtüna, esa fraid avonda davent da la nüvla fin eir per terra ed i dà üna bella naivera. Ma scha'l floc ha disfurtüna, placha'l precis sülla leua d'ün uffant chi s'allegra talmaing da la naiv e zac, el fingià darcheu davent. Sche allura spera chi detta bain dalunga puspè ün zichelin necf e chi resta bel frect. E sas che? Sper la necf or da canuns, lantschas e nevlas datti er anche üna terza sort necf. Mhm. Quella co. Quella di computer. A te giavegia uss anche una bella sera, foger te e ciao ciao! Schon bel.